Matthai bung 6. Siannak thu. Biakinn lam ih thil ṭha nan tuahmi hi mi in in hmu hai seh tiin mizapi hmai ih tuah lo dingin ralring uh. Cuti ih mipi hmai ih nan tuah ahcun vancung ih a ummi nan Pa hnen ihsin ṭhatman zianghman nan ngah lo ding. Curuangah mi tlasam hnenah thil pakhatkhat nan ṭhen tikah mi titer aw pawl in sinakok le zalamzin ih an tuah vekin tawtawrawt tum in uang aw hlah uh. Annih cun mipi pawl ih lom dingah an tuah. Fiangtein ka lo sim, an ngah dingmi cu an ngah ṭheh zo. Sikhalsehla nannih cun mi tlasam nan bom tikah nan vorhlam kut ih tuahmi kha nan kehlam kut khal in thei lo dingin va tuah uh. Cuticun a thupte ih nan tuahmi a hmutu nan Pa in ṭhatman a lo pek ding. Thlacamnak thu. Thla nan cam tikah mi titer aw pawl vekin cam hlah uh. Annih cun mi hmuahhmuah in in hmu hai seh tiin sinakok le zalamzin ah ding tahratin thlacam an duh ngaingai. Fiangtein ka lo sim, an ngah dingmi an ṭhatman cu an ngah ṭheh zo. Sikhalsehla nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan sungah lut uhla sangka nan khar hnuah mi hmuh lomi nan Pa hnenah thla cam uh. Cule a thupte ih nan tuahmi a hmutu nan Pa in nan ṭhatman a lo pe ding. Thla nan cam tikah Pathian thei lomi pawl ih sullam nei tuk lomi ṭong tampi an ṭong vekin va tuah hlah uh. Annih cun reipi thla an cam tikah Pathian in a thei cuang ding tiah an ruat. Anmah vek va si hlah uh. Nan ṭulmi cu nan dil hlan ihsin nan Pa in a thei cia zo. Curuangah hi bangtuk in thla nan cam pei. Vancung ih a ummi kan Pa, na hmin thianghlim cu upat si ko seh. Na uknak thleng hram seh. Vancung ih na duhnak tuah a si bangin leitlun khalah tuah si ve seh. Nitin kan ṭulmi rawl in pe aw. Mi in kan parah sualnak an tuah ih kan ngaidam bangtuk in kanmah ih sualnak khal in ngaidam ve aw. A harmi hniksaknak tuarter loin siatnak ihsin in hum hram aw. Nan parah sualnak a tuahtu pawl nan ngaidam a si ahcun vancung ih a ummi nan Pa in a lo ngaidam ve ding. Sikhalsehla midang sualnak nan ngaidam lo a si ahcun nan sualnak cu nan Pa in a lo ngaidam ve lo ding. Rawl ulhnak thu. Rawl nan ulh tikah mi titer aw pawl vekin riahsia mithmai in um hlah uh. Mi hrek in rawl an ulh kha mi hmuahhmuah in in thei hai seh tiah an mithmai in an langter. Fiangtein ka lo sim, an ngah dingmi an ṭhatman an ngah ṭheh zo a si. Nannih cu rawl nan ulh tikah nan hmai phiah in nan sam tla ṭha tein hriat uh. Cuticun zohman in rawl nan ulh kha an lo thei lo ding ih mithmuh lo nan Pa lawng in a lo thei ding. A thupte ih nan tuahmi a hmutu nan Pa in ṭhatman a lo pek ding. Vancung ah khawl uh. Tlap le nget ih a siatsuah theinak le rukru pawl in an bauh ih an ruk theinak hi leitlun ah nan sumsaw khawl hlah uh. Tlap le nget ih a siatsuah thei lonak le rukru pawl in an bauh ih an ruk thei lonak vancung ah nan sumsaw cu khawl sawn uh. Ziangahtile nan sumsaw umnak ah nan thinlung khal a um ve ding. Taksa ruangpi ih tleunak. Mit cu taksa ruangpi hrangah mei-inn a si. Nan mit a fim le nan taksa ruangpi cu a tleu ṭheh ding. Sikhalsehla nan mit a ṭhat lo ahcun nan ruangpi cu thimnak sungah a um ding. Cuti a si ruangah nan sungih tleunak cu thimnak a si ahcun ziangtluk ṭihnungza so thimnak cu a si ding. Pathian le tangka thu. Zokhal in bawi pahnih a rian thei lo. Pakhat a duh ding ih pakhat a hua ding. Pakhat hnenah rintlak zetin a um ding ih pakhat cu a hmuhsuam ding. Pathian le tangka nan riantlang thei lo ding. Cuti a si ruangah ka lo sim. Nan nunnak hrang ih nan ṭulmi ti le rawl le nan ruangpi hrang ih hnipuan pawl thu ruat le donhar in um hlah uh. Thungai ih ti ahcun nunnak hi rawl hnakin a thupi sawn lo maw? Hnipuan hnak khal in taksa ruangpi hi a thupi sawn lo maw? Van ih a zuangmi vate khi zohhnik uh. Annih in thlaici an tuh lo, rawl khal an khawm lo ih cuam sung khalah an khawl lo. Asinain vancung ih a ummi nan Pa in a cawm thluh a si. Vate hnakin tampi nan sunglawi sawn a si lo maw? Nan donhar ruangah nan nunnak caan tawite tal nan sauter thei maw? Cun ziangah so hnipuan thu ah nan don a har? Hramlak ih pangpar khi zohhnik uh, hna an ṭuan lo, pat hnukin thiam an tah fawn lo. Asinain atu ah ka lo sim, Siangpahrang Solomon hman kha khatlukin a lian nain a lennak le a hnipuan in hi pangpar ih mawinak a tluk lo a si. Tuihsun ah a nung ih thaisun ah meisa sung ih paih ding hrampi hman a ceimawitu Pathian cun cuih pawl hnakin nannih cu a lo thuam sawn lo ding maw? Nan zumnak a va mal lawmmam so. Curuangah ei in ding le sinfen ding tla khui in so ka ngah ding, tiin donhar in um hlah uh. Hi pawl cu Pathian thei lo khawvel pawl ih an helhkam ringringmi an si. Vancung ih a ummi nan Pa in hi thil pawl nan ṭulzia cu a thei a si. Cu hnakin Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa sawn uhla thil dang hmuahhmuah cu a lo pek bet ding a si. Curuangah thaisun hrangah donhar in um hlah uh. Thaisun in donharnak amah tawkin a nei ve ding. Ni nikhat ih a phurhmi harsatnak tlunah a dang bet cih ding a si lo.